Gara-gara batuk, seorang warga di Jember, Jawa Timur dibacok tetangganya sendiri hingga tewas. Pelaku segera dibekuk oleh polisi. Misran 50 tahun warga desa Tegalejo Mayang, Jember, Jawa Timur tewas di tangan Hasan 70 tahun tetangganya sendiri. Korban dibacok pelaku menggunakan celurit. Kejadian bermula ketika korban duduk santai di pos kamling bersama temannya. Tiba-tiba korban batuk-batuk. Saat batuk itulah pelaku melintas. Tidak lama berselang pelaku datang kembali dan langsung menyerang korban. Pelaku membacok leher korban hingga tewas. Pak Karno itu mau pulang, terus batuk, dia batuk. Nah, keluar ini yang pelaku ini keluar, itu cuma negor Pak Karno itu. Tidak ada apa-apa, langsung pulang Pak Karno itu ya. Pak Karno langsung pulang, habis itu pas yang pelaku itu langsung bawa Arif ke sini, langsung salaman sama korban ya, langsung salaman. Habis salaman itu langsung dibacok lehernya. Diketahui setiap ada warga yang batuk, pelaku selalu mengamuk dan mengancam dengan senjata tajam. Dengan adanya tersangka diamankan, masyarakat sudah puas. Kondisi bahwa polisi mengambil langkah dan situasi bisa kondusif. kondisi korban seperti apa ini? Kondisi korban sementara ada di Puskesmas, informasi keterangan sementara meninggal dunia. Lukanya di mana saja? Informasi sementara lukanya di leher sama tangan sebelah kanan. Polisi yang datang ke lokasi kejadian langsung melakukan olah TKP. Sementara jenazah korban dibawa ke Puskesmas Mayang untuk diautopsi. Dari Jember, Jawa Timur, Sinto Sofiadin, TV One mengabarkan.